yahe kana udja. Ye stock ngudjo enda pvala Shihali, Shali, ende yahule stock yahe pia. Pvala ngudjo ko pvala 500 euros ende yanike Shali. Ngudjo pvaliya 1000 euros yende harumwa mshinwa. Ngudjo enda harumwa le duka lahe mshinwa yende yahule, yafanye stock ya 1000 euros. Stock ya 1000 euros yahule pvala. Pvala, eka ngena mapesa kana udjiba, sababu ndri? Hauka pvale kadja pvo haho, pvala hundru faida. Pvala le duka laho ngalidjo hendjeza. Pvala, pvo wahula magauni uhuzao mabubu, pvala ngono kapvo ngodjo enda wahule mabubu mandru radji udje uhuze. Sina roho mbi, Wakomori, sina roho mbi. Sina roho mbi. Sina roho mbi. Mrikandza ni mwananya avance. Sina roho mbi. Sina roho mbi. Il faut dire la vérité. Lazima sina roho mbi. Na inudi, na inadi, tsidjini na inadia. Pvala mndru atso, harenge ndi, le duka lalitsohisa. Eka tauni mapesa kuna humwona djahule. Sababu ndri utsidjo, le duka litsidjo endjeza. Le duka rende yahule ha mrwadji. Sababu pvala o wakati yandzo yapare, ngutsodjo dja pvo haho. Yadje utimizi zemba duka. Yadje yapare le gauni la 20 euros. Yapare leso ya 20 euros. Ye leso ya 20 euros. Yadje yapare leso ya 20 euros. Yapare sardine ya 1 euro. E yapvo emba duka kedjaisa. Yapare sardine ya 1 euro. Yapare tsidjishindrini. Yatsopara pvala yapare, yapare. Na tapo harumwa djembe, eza utapa harumwa djembe, yakubali ukabofu, izo kweli. Sisi ndekeli. Sitso djamba duka pvala ritso lata, ili ritso mtra hasarani. Rile hata ritso para na ndzihe yapvo. Basi, we hazi ndiyo. Yapvo tsatsili na ndzihe yapvo hata fin du mois. Sababu pvala pvwa he mshinwa kudja paro enda pvo amba hata fin du mois. Na weni suku ngondo hulwe zindru yapvo. Wakati wazidi wawe kwendo pvwa he mshinwa. Sababu pvala udungo hula kudja paro enda pvo amba ndrini. Kudja paro henda. Boshe. Sha we tso midza hata ngwandzo udje unrekeshe mbado. Halafu tsi basi, yawe kawadja warenge. Mndru hado muzisa yalipve, ilo bana mashaka. Pvala we adui. Eka hadja harenge udo muzisa uka, pvala mwandzo mbeza zindru zo dukani, pvala labaya. Ngondrongozo nayi. Ngozo nayi. Ba iyo tsidjidje. Ngwandzo unde heze 20 euros. Unde, ai. Badi pvala le duka le mana lo pvala nde ze 20 euros izo. Pvala le duka le mana lashinda laendelea, nde ze 10, ne ze 20, ne ze 5, ne ze 10, pvala basi. Pvala hasara ndi ha adui waho mkana baraka. Pvala hasara ndi, we tsodo muzoka, pvala ze ntamati. Yo ngoni poshe wa ntamati. Ai, ipvala wakati wa kudja vumbua, huivumbua ntamati ha respect. Mwandzo ntamati ha respect. Apvaha wauzisiwa ka, yapvo, ngonde yo ha 1 euro. Sababu wakati ula kudja amba 1 euro, wakati ula hwamba ntamati, wakati ula huivumbua ndro, ngamwandzo ntamati, ngamwandzo na zitungu. Apvaha na huzisa ka, sababu kudja lipva ze ntamati. Ngotso unde ha zitungu. Kana baraka, rantsi ze roho mbi, rantsi ze roho mbi, subhanallah. Natimiza. Ntsi djo enda hule bo watukufu, sheleze minute. Ayizo, hautsaha nitimizi, nde ula mna kiso mtiti ndjo vumbua ze ndrongo mbili, eridjo ka uziya pvasa zabidi rifanye zintsu zinu. Ndrongo mbili basi. Randja timizi, amtimizi la kiso. Ayizo, wala makaliboshi wala, wandru wane wala, le mahantushi wala, wandru wane wadjirende na akili, wona akili, wona akili swafi. Watsungonja harumwa restaurant za wandru wehila, wedjirenda malaika. Laika, halafu wenye ze restaurant kwatsu subutiwa walipvisa, kwatsu lipva. Halafu wala wandru wafanyo hazi, nde ma uhalation shahula, tsidji mndru amba dje shifarantsa, ma uservio shahula la, le ma uservie le shahula, le uhala le shahula, et le gens de udjusa le hein, le udjusa le shahula, et le uhala le sinia. Halafu wala wadingo hale shahula, wende wambiye mwinyi ka, bo patron, bo chef. O wandru wane wala, wala malaika, tsina usubuti niwalipvise. Tsina usubuti niwambiye ba wala malaika, watsudja wandrange roho ba, tsambilwa malakul mauti nge pvala. Wala ngwa, wala malakul mauti nge pvala, shela tsidja, ngo wahara. Ola mwinyi leteli, restaurant, hadjifikiri yamba, ai, ndo rohoni. Ipvala ndjambilwa uka malaika, wo kwalimba hindru. Ye mzeye hakana ye akili. Ye mzeye hareme. E yakubaluka ye mzeye, bo mzeye utsimfanyiliye, ye mzeye ngena ye ze jiga. Ye mzeye ngena, ntsudjuwa ngodjo nike mzeye wo jiga ngapvi bo watukufu namwambiye. Ebe mzeye wo ngomniko jiga nga 4, 5, ye unikwe mzeye jiga na beze hareme pvala bo watukufu. Ye mzeye mwinyi jiga bo mzeye. Ye mzeye ngwandzo yaziniwa, hareme zisabu. Hamba, indjambilwa ukaya e malaika kwalishitru, e shahula shahawo uvumbua Mungu na tasbihi na uvumbua Mungu. Ipvala waladje, wandru wadja wala maele, wanwa mtuzi, wanwa jus, wanwa chai. Yo malaika dje, e mze kadje leo, e mze hamba na, zo ndrabo. Daika, ye kadola mba hindru. Halafu kadja rongowa, e mze he, ngena ze jiga, ngodjo mnika noti ya wari mweje, ebu mnike ze jiga. E mze hamba nono, djelewe hadisi. Hamba no, malaika wali mba hindru no. Ye mze ye henda renge mna micro. Mna micro mtiti. Ndaila na mégaphone, wala na micro wala watiti wala wa hale, wadoka hale. Wana micro wala watiti wadoka hale, wana micro tsako mndru apviyedja, mndru adorongoa, allô, allô. Harenge mna micro mtiti wala wa mégaphone zila kazi. Haheya pvo djuu mwe nyumba, harimwa e restaurant. E mzeye ahapvo djuu mwe nyumba, pvoko wala wadjirende mamaluni. Ho djuu mwa mdjuzi ngapvo mdjizi. Ho djuu mwa malin, pvotsoka maléation. Oui, c'est eka ngawe malin, basi wotsohundra mndru maléation. Eka we mdjuzi, wotsoparisa mdjuzi yation bo mze. Eka udjirende na akili, wotsoparisa mndru mwendza akili yation. Kana ye akili, pvotsoka ulo na akili yation raha nawe. Basi mze ula bale mna mégaphone hapvo djuu mwe restaurant. Halafu harongoa, handiso rongoa, ngurongozo wala walo ho restaurant wala no wadjeni ngo pvala. Ula mze adjifanya mauri ye Mnyezi Mungu ngurongozo ye malaika wahahe. Pvoko wala wamba wo malaika. Wala wadja wale shaula sha wandru kwatsandza lipve wadjifanya malaika. Pvahe ula mwenye leteli mwenyewe adjifanya mauri yeye Mungu asirongoza malaika wahe. Azingare mna micro ula hapvo djuu pvale ngurongozo. Hamba, ya, haledjeza ledji ali force. Ya malaikati. Enyi malaika wahangu. Wandru piya ngwaishiya wandru walo restaurant. Wandru wane wala wakantsi ngwaishiliya we micro. Ya malaikati. Nyinyi malaika wahangu. Oh, vous les anges, quatre là, les anges. Ana rabbukum. Mi nde Mungu wahanyu nganimrongozoni bo malaika. Idfa'u ma akaltum. Namlipve shahula sha wandru shisho. Ah. Mze, mze, ngiyo foro. Msudjo kamdjo mnika djinga nde mze, mze, ika nde mba djinga, ngeniyo. Mze azingare micro, hamba. Ya malaikati, enyi malaika wahangu. Idfa'u ma akaltum. Namlipve shahula sha wandru mwashila harimwa e restaurant ya wandru. Wa illa, eka kamwalipva shahula sha wandru shisho, eka kamdjalipva shahula sha wandru. Mina leo, rangu leo kamtso harimwa e liste yahe malaika. Mbezi mlipve, sino apvo kamtsi malaika, eka kamdjalipva. Wala wenyi, wala wahala, ai, la haula wala quwwata. Oyi hari Paris, hari shikwa bali. Wasiku. Ai. Wala wandru wane. Washebeza, ai. E mwinyi leteli restaurant, hasa hadjuwe secret, hadjuwa kama zinu ndrabo sitsi malaika. Hapvo djuu yapvo hadjifanya Mungu. Hamba rilipve shahula sha wandru, sino karitsi malaika. La hawla wala quwwata illa billah. Na bezerti timizi batsi bakisha na 20 secondes qui reste, il reste 20 secondes. Harimwa ze 10 jours zinu, bo watukufu numéro 9, tsamba ngaridjo waswili numéro 10 riziye, pveza utape pvalo harimwa j'aime, pveza utape harimwa j'aime pvala. Harimwa ze ntsihu zinu, bo watukufu, ze ntsihu zinu, ikao ngazo, de ze ntsihu zinu, tsibakisha na deux choses basi, vite fait, numéro 9 na numéro 10. Tape harimwa j'aime numéro 9 na 10. Basi numéro 9, ngandzao ze ntsihu zinu. Sha tsimuzisa, ebe mze woyi hakana djiganga. Ili nimwambiye numéro 9, tsimusaka, ebe mze woyi, yafanye stratégie yo ya washinda. Yengo fikira mze wo hakana djiganga. 10 giga, 5, 8, 4. Zahe mze kande djiga ngeniyo. Naam, subhanallah al-azim. La hawla wala quwwata illa billah. Numéro 9. Ngandzao ze 10 jours zinu mndru yatowe swadaka ha wendji. Zinde ze ntsihu za utowa swadaka. Za bari ndrini, hauka Mtrume alayhi swalatu wassalam wakana swadaka tutfi'ul khati'a. Swadaka yo upvanguwe madhambi. Na zinde ze ntsihu rando rapvangulwe madhambi. Mtrume harida rambiyo kana swadaka, harambiye ndrini, junna, yo uprotéger mndru no mndro wa jahannama. Na zinu ntsihu rendao rare wa huri no mndro ze 10 jours zinu. Apvo ngandzo ze ntsihu zinu mndru yadofanya ya utowa swadaka. Mtrume hareleza ifadhila swadaka, mtrume hamba ndrini, swadaka, ani ma naqasa malu abdi min swadaka. Swadaka, eka utowa yo kaipvunguza, sha yo hendjeza, Mungu yehendjeza. Na ze ntsihu zinu ngarondo raombe ze dua zahatru, Mungu yarendjezeze, Mungu yarinike. Haizo, kairi mndru atowe swadaka, ili Mungu yadjo hunika. Imana Mwenyezi Mungu hamba harimwa hadithi al-Qudsi ukana, "Anfiq ya ibn Adam, unfiq alayk." Towa swadaka, pvangu mi Mwenyezi Mungu nihunike mendji. Haizo ngandzo ze 10 jours zinu, rifanye ndrongo za utowa swadaka. Za bari ndrini, hauka ngedjo hunika mariziki mendji. Tsi basi, Mtrume alayhi swalatu wassalamu, haeleza harimwa ze hadithi zindji, Eyo faida ya swadaka, usamihilwe madhambi, wendjezeziwe mariziki, tsi basi, eka ngawe mwade tsena, Mtrume hamba ukana, "داووا مرضاكم بالصدقة." Na mbonese owawade wahanyu ha utowa swadaka, hayizo apvo ngandzao uritowe swadaka, heni muislamu ze ntsukume zinu, utsitsorenge mapesa hurumia shetwani ha uzaini, hutsorumia harimwa plaisir na vacances na batani, oka shetwani ngudjo huzaini ze ntsu izo, ili ya humenyeleye shetwani kadjalala, shetwani kadjasiuha, shetwani nge hashiri, ndene mazetwani, ngo yapvo mna haramu wa Ibilisa, shetwani nge yapvo, ngudjo fanyiha zahili mapesa hutsu yarumia huna utsifanye swadaka ze ntsu zinu, hayizo ngandzao mdru yafanye swadaka indji ze ntsihu zinu, kume zinu zandisao jeudi, rifanye swadaka indji ili Mngu arinike ze haja zahatru, Mngu arinike unono, oka swadaka nde djana uze ndrongoo izo pia, na mariziki na kheri uprotéger no mdru swadaka. Hayizo iyo nde numéro 9, bo watukufu, Mtrume hamba, "داووا مرضاكم بالصدقة", na mbonese owawade wahanyu ha utowa swadaka. Hata ye mwana wa Mtrume Fatima, haka mwade, basi Ali, hakana mna riali mtiti, kadjadjo tosha ule mbahi, enda hulu tunda. Hahulu tunda. Basi hapvuwe mwati yakandza apveshe mdrumshe wahe Fatima ende hali yapvo yalo mwade, basi harenge mbidi hanika maskini swadaka, basi horedjei hadja hundru Fatima hapvono. Takbir. Hantsi mdrumshe wahe nge mwade. Basi pvo yaroha ende yahulule orange la tunda lila. Hatsoparisa mdru ulo na ndza, na pvala huliye mdrumshe wahe, angalia mdrumshe nge na ndza, nge mwade. Mdru yahumile ho ndziani wambe arongo mbo tunda udjamba tawe, mdrumshe wangu nge na ndza. Basi Ali hamba, eka tsimnika pia, mdrumshe wangu ngudjo tabiha Fatima nge mwade nge na ndza. Neka ndja mnika apvo tsiziya, "وأما السائل فلا تنهر." Ali hapasua le tunda. Haliunguwa mbidi mbili le tunda lila, hanike maskini ye mbidi, habale mbidi hapvesha Fatima, basi Fatima hole mbidi, Mwenyezi Mungu atsomnike baraka, hamnika wo unono, haina mali yatolewa swadaka, basi yapvo djuwa kapvo o unono na santé, ndo udjao ho dahoni, yao mariziki, iyo baraka, wo msamaha, Mngu yare mdru huri, hayizo iyo nde numéro ya bidi bo watukufu, ritowe swadaka zindji ze ntsihu zinu, mdru yatsidiwaze tsena harimwa ze ntsu zinu, mdru yasaidiye owamzaya. Iyo nde numéro 10, ridjo kauziya pvasa, numéro 10. Mdru yashinde yasaidiye owamzaya ze ntsu zinu, mdru atsimidze hata ntsu ya idi, hamba ngompvesho mba hindru yahe idi. Ze ntsu kume zinu, mdru nafanye yasaidiye mdzadze wahe mba hindru, yasaidiye mbaba hahe mba hindru, ili wale wakaye harimwa furaha. Be usho mdzadze waho ngena, eka ngodjo shinda mnike. Mama haho hamba mi ngamina ça va, tsofanya ze ntsu kume zinu, usaidiye mdzadze haho mba hindru, yale mba hindru ya haho, makaburini waliyo. Iko wauza ngwao na mo, memu ngwao Farantsa hama ndawe. Ngwao na mapesa ngwafanyo mshahara, wapve mba hindru ze ntsu zinu, ba mdru yarenda zema owamzaya, Mngu ye humra huri no mdro, Mwenyezi Mungu ye udjibiwa nawe, ze ntsu zinu renda zema owahuzaya, eka ukana umani, wapare walauliye ndro, wapare watsahe samaha owahuza ze ntsu kume zinu, warongoze ndro, utowe umani, be usho wahurende nayi, utsikane haja nizo, warongoze ndro, wasaidiye, memu ngwao na mapesa, tsorenga memu 50 umnike, mdzadze waho ale mba hindru yahaho ze ntsu kume zinu, mbaba waho ale mba hindru yahaho ze ntsu kume zinu, kayiri bo mkana baraka, eka ntsina, ngodjo djuwa, eka kutsina, ufanye découvert. Ngodjo kauliba, ya mdjo djuwa nifanye découvert nitowe swadaka, ngedjo ukiri. Oko ila ngodjo kauliba toujours. Masalani swadaka idje bidi utowa pvaha swadaka fulani. Ngazo saidiye mdzadze hau utowe swadaka. Nawe kutsina, na ngodjo fanye découvert. Kapvatsi problème, oko ila kudja hiba. Découvert ila kudja hiba. Ila ngodjo ka udje ulibe. Eka utsina omshahara haho ngodjo rudi warenge. Kapvatsi tabu. Hayizo, eka mdru nguyilo hatowa swadaka, katsina problème. Eka mdru amba ngamupatso mapesa tsanu, ufanye ndrongo ndjema za swadaka, usaidiye mdzadze. Hau utowe swadaka tsainu usaidiye. Mdru amba ngupatso udje ulibe. Kapvatsi problème. Eka iroho yaho idjibiwa ka ngwandzo ufanye. No wakati udja ngwandzo utowe. Nawe mapesa eka uhundru ngedjo hundru haze ndrongo zipviri. Ngodjo djuwa. Eka mdru hawazima utowe. Katsina problème. Wakapvatsa tamba mushkila bo watukufu. Hayizo mdru yarende zema. Mdru yarongoze mdrumshe ndro. Yarongoze mdrume ndro. Mdru yarongoze wana ndro. Ze ntsu kume zinu mdru yatowe ze nyisiu. Ne ze hasira. Mdru atsikane usiu mwindji. Mdru atsikane usiu mwindji bo watukufu. Mdru atsikane usiu na usiu na mahasira. Haukana usiu mwindji ngedjo hulatsiza ze ibada, ze ntsu kume zinu, éviter, mdru natawe usiu, yatawe mahasira, mdru adjiconcentre, yafanye ibada. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, arinike baraka. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. Hautowe Fatiha, omwandoni pvala tsimwelezani ya ukana, Ngasina mapesa ya timu 4000 ya hatolewa swadaka ili rihule wana mashini wahe darasa, ishele ya tsuwa hisho mwandoni. Halafu tsirenge 1100 euros yapvo, tsizipveha Moroni leo, tsipveshe mwananyasi Petrol Gashi, wala journaliste kawo hado zungu, tsi ndo la kaenda Mwali, ndo la hado zungulia Moroni, nde na Abdurrahman hado zungulia midjini wakati he cyclone, e motro uwo, Petrol Gashi, harimwa radio ya Mbeni, ngudjo renge mapesa ya umaudu pvo tasi, inshallah taala yende ho aéroport, yarenge vol yende Mwali, yabale mapesa yawo, yende ho harimwa mdzadze wola, ulona le palashio la menyeha, ikasa waswili yapvo e mdzadze uwo, haizo inshallah taala, ngudjo eleze mdzadze, ngwadjo fanya video warinike, baanda yapvo wandiso hula ze toli, wahule ne ze vro, wadjo urambia emba hindru ya puza yapvo, haina mba hindru djoka utsahwa yapvo, eka 1000 euros au 2000 euros. Eka wandru wahe darasa, mni connecte, wandru wandzo wa participer, wa participer rihundru, ngaridjo humrenforcer, sha ngarilindo maudu ya waswili randzi, wandiso hule zindru izo zahe madrasa izo randzi, eka wanambia uka ngandzo 2000 za sa tsena, rikaza rimwe 1000 inu, eka amba ngandzo 1000, ngaridjo wa renforcer riwapveshe direct, ili wahule zindru zahe madrasa ifanyiwa, eka karidja hundra wandru wa participer, yapvo ngamdjo upvunguza tsena, harimwa zila 3000 zabaki, randzo rihule wana mashini, yapvo pvabaki 3000, ngamdjo rudi ndjuse 1000 ya sa tsena, nimrenforcer, eka karidja hundra wandru. Sha ngami swiri ukana ngaridjo hundra wandru wahe darasa, insha Allahu, wadjo unipara ili rihundre namna rirenforcer ze ndrongoo izo, ho handza hahe Rabbal Alamina. Mnyezi Mungu arinike za heri sontsi pia, yarinike unono na baraka na maesha mema. Mnyezi Mungu arinike za heri na mali ndji rido towa swadaka ndrongoo ndjema. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها، صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم سهل لنا أمورنا، افتح لنا أبواب الخير. اللهم ارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، وارزقنا حسن الخاتمة واغفر لنا ذنوبنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.